Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos shete seis shete 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil. Na pèrdidanan di sernan kerí, bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan. Nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28. Òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Mei special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Festa, online printing and more. A4, A3, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Festa, online printing and more. Yama nos òf app nos sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Bosnan, anto e Spiritu Santu no. Un bon tardi nos kere yama na tur vidente, oyente di Solucion TV. Den e programa Diálogo Universal presentá pa boso sirbidor, mi persona Edward Yanga. I manera semper nos tin un invitado spesial awe tardi den e persona di nos ruman Melvin Saintje, kual ta kompañá mi awe i tambe nos ruman Edmond Isidora Boysie den e posishon di kámara i tambe pantaya. Kontentu, sí, kontentu un bia mas awe tardi ku boso por ta sintonisando nos despues di basta dia di ousensia, pero nos ta awe tardi i kontentu ku boso por ta siguiendo nos. I awe tardi nos a intitulá e loke nos ta bai dialogá riba dje, Mundu sin pas kompletamente den zona di guera. Di manera semper nos ta kuminsá ku orashon i nos ta duna e privilegio na nos ruman Melvin Saintje pa e por bai den e palabra di orashon pa nos awe tardi. Melvin, kontentu ku bo ta ei. Danki ruman Yanga, pa mi tambe semper bai ta un plaser di ta den bo programa. Ku e pas di Señor por kompañá nos pa nos por papia algun tema ku ta di hopi importante aki tambe. Nos ta di dos ba nos kabes den reverensia. Señor Dios Tata, Abo ta esun ku ta mora den e santuario selestial, santifiká i bendishoná Bo ta pa semper. I ta pa medio di Bo Yu, Cristo Hesus, Bo sirbidornan ku goso, despues di un par di dia di ousensia, pero semper bai den komunion ku Bo, ta yega, Señor, ku e petishon na Bo, pa Bo por konsedé nos Bo Santu Espíritu di igual manera ku Bo a konsedé nos promé ku nos por yega aki, i tambe tur esunnan ku ta skucha pa habri nan entendimentu, disirnimentu i komprondementu, pa asina e palabranan ku lo sali for di Bo, Señor, por yega den un komprenshon kompleto pa tur esnan ku ta skucha. Amen. Laga Bo pas i Bo grasia por deskansá tambe riba di nos ruman Boyce, nos ruman Jan i mi persona, Pa asina, Señor, tur locual cu nos por papia ta den armonia cu e boluntad di Bo. Amen. Danki, Señor, nos ta yama Bo, concede nos e Spiritu Santo y ilumina esunnan na cas, nos ta pidi gradici den nomber di Bo Yu, Cristo Jesus. Amen, aleluya. Masha masha danki ruman Melvin. Contento un bia mas cu nos por ta den e programa Dialogo Universal hunto. E manera nos intitula pa nos vidente oyentenan por comprende un mundo Sin pas, kompletamente den zona di guera. Dikon mundu ta asina kontaminá ku guera sin pas? Pregunta, Ken òf kiko ta outor di tur e gueranan ku a kuminsá fo'i prinsipio di humanidat? Entre koalishon di reinan, gobernantenan, nashonnan, monarkianan, un kontra otro. Laga nos sabi nos Beibel e ora ei den e buki di Génesis, kapítulo dieskuater, versíkulo un te ku sinku. E ta bisa, Anto a sosodé ku den e dianan di Amrafel, rei di Sinar, Mi ke pa vidente i oyentenan komprondé ku aki e palabra Sinar ta kaminda awe ta Irak. E tabata wòrdu yamá Babilonia tambe. E tabata tambe e pais. Vlakte di Mesopotamia. Mesopotamia, danki Melvin. Mesopotamia tambe. Anyway, Ariok, rei di dianan di Amrafel, rei di Sinar, rei di Elasar, Kerdolomar, rei di Elam, Elam ta kaminda Persia, ta awe. Ke man bo ta mira tur ta basá den. Ku ta Iran. Sí, ku ta Iran awe. Ya. Tindel, rei di Goim. Ku nan a hasi guera kontra Bera, rei di Sodoma, i kontra Birsa, rei di Gomora, kontra Sinab, rei di Atma, kontra Semeber, rei di Zeboim, i kontra rei di Bela, esta Zoar. Esaki ta kaminda e pais chikitu ku. Ku eigenlijk Lot mester a hui bai ku su yunan pa skapa. I tur esakinan a uni ku otro komo aliadonan. Mi ke vidente i oyentenan. Pa boso komprondé ku e asuntu di aliado ku nos ta tende awe den mundu, p'esei mi a bai te abou den Genesis i kada bes mi ta bisa, si bo no bai na prinsipio bo no por komprondé presente te pa bo sa kiko lo sigui pa futuro. Anto tur esakinan a uni ku otro komo aliado. Den e vaye di Sidim, esta laman salu. Kema akinan nos ta mira tambe evidente oyendo ku tur kos tabata sosodé den Oriente i Medio Oriente. Ya. 12 aña nan a sirbi Kedolormar, ma e di 13 aña nan a rebeldiá. I den e di 14 aña Kedolormar e reinan ku tabata huntu kuné, esta su koalishon, a bin derotá e refaítanan na Astarot, Karnaim, e zuzitanan na Ham, mi ta menshoná poko nòmber ku ya awe hopi di nan a kambia, e emitanan na Suave, Kiriatim, invadiendo teritorionan di otro. Mi ke pa nos para ketu ratu, Melvin. Ta nada nobo tin awe? No tin nada nobo. Bo mira, bo mira en berdad den e, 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 e kuater reinan ku nan menshoná ku la a forma e aliado. Sí. Nan ei tabata den en e, e komo estado den Mesopotamia. Mesopotamia ta un vlakte grandi, enton nan kuater tabata situá ei den. Awendia nan ta Irak, Siria, Kuwait ku Iran. Amen. Anto einan a desaroyá un konflikto ku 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 e rei òf e lider di e koalishon Kedormolan aki a bai i el a kue Lòt tambe komo preso. Eigenlijk e no ta ke mas pasobra nan a nan a disidí laga nos bisa meskos ku awe nos ta den un reino anto bo no ke ta den e reino mas. Sí, anto. Anto bo ta dan sirbidó, nan ta laga bo bai. Nan ta laga bai, pasobra bo ta paga manera un belasting tambe ku ku nan. Anto ta kontra e belasting nan a rebeldiá, nan no kier a paga belasting mas. Amèn. Anto na versíkulo ocho te ku diesun e ta bisa, I rei di Sodoma, i rei di Gomora, rei di Adma, e rei di Zeboim, i e rei di Bela, esta Zoar, a sali i nan a pone nan mes den òrdu di bataya, Kontra esnan den e vaye di Sidim, kontra Kerdolomar, rei di Elam, loke bo a splika awor aki, Melvin, Tidal, rei di Goim, Amrafel, rei di Sinar, Ariok, rei di Elezer, kuater rei kontra sinku. Awor e vaye di Sidim tabata yen di pos di breu, bo ta mira ku te awe te mesun botanan ta doño e zeta ku breu ku tur koinan. Sí. Ke men, no, no, bo sa, tin bia ora mi lesa kon aki Melvin, mi ta sinti ku Dios ta bisa e mundu aki algu, bo sa. Ke men ta tin pos di breu ku nan a kai aden, ma esnan ku a sobrebibí a hui bai den serunan. E ora ei nan a kohe tur e biennan di Sodoma, ma mira, awor nan a invadí e lugá, kue tur nan biennan di Gomora i tur nan provishon di kuminda, i nan a bai. Pues nada nada nobo. Nada nobo. Nada nobo. Nos mira en berdad loke ta pasando pa colmo den mesun teritorio awendia E tambe. mesun teritorio. Sí. Anto ora ei e homber sabí Salomon a skibi den den Predicador Uno. Of Eclesiastes uno nuebe te diesun, loke tabata ta loke lo ta. Loke wòrdu hasí ta loke lo wòrdu hasí. Asina no tin nada nobo bou di solo. Akaso tin algu ku hende por bisa di dje, Mira, esaki ta nobo? Ya el a eksistí kaba pa siglonan ku tabata promé ku nos. Asina mes. No tin rekuerdo di kosnan di ántes, ni di kosnan ku lo sosodé despues. Lo no tin rekuerdo di nan serka esnan ku lo bin despues ainda di loke nos ta eksperensiando, loke gobernantenan mundial ta hasiendo den siglo 21. Eksaktamente, loke Salomon ta bisa nos ei, ku kos ta parse nobo, pero e tin un rais den un pasado ya kaba. Amen. E no ta nobo, solamente ta apariencia ta otro, anto dor ku nan a lubida. un pedasito di e pasado. Bèrdat, bèrdat. Dus e koalishon di awendia bo ta mir'é den OTAN, nato, versus BRICS òf United States America i Union Europeo sosteniendo e e grupito di Israel kontra Hamas i bo ta mira Iran kende ta e otro un partinan ayanan i pa motibu di e settlement ku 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 Israel a hasi tambe den Gaza den teritorio teritorio si apartheid palestino na e bandanan anto ta e mesun asuntu ku e palestinonan mester paga nan tur sorto di belasting. Si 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 nan ta mane e e e e e nan a komo invadi e teritorio anto hasi komo si fuera ta nan ta e doño di e teritorio tambe. Nada nobo ke men komo nan Aliadonan mientras China, India, Turkia, Iran y Africa sosteniendo Rusia su guera y invasion di teritorio Ucrania. P'esey no tin paz. Sino zona di guera. Sino zona di guera, cual a traves di paisnan Europeo Tambe a sosodé meskos, nan a invadí i kolonalisá kasi tur nashon riba mundu i finalmente nan mes a krea leinan di derecho humano, di soberania di kada pais, ku awendia nos ta mira tin hopi organisashonnan. Mi sa ku bo ke papia algu di Sí, organisashonnan. bo sa, Ruman Yanga, en bèrdat, bo a menshoná un par di nan ei. Anto na manera tambe ta tur a nanse manera despues di e Segundo Guera Mundial ei. Ei den, asina e ta. Anto nos ta mira na manera OMS ta Organisacion Mundial di Salú, ONU, Nacionnan Uní, NATO, nos tin hasta un organisacion di comercio, nos tin UNESCO. Sí. Unesconan ki ta utilisá edukashon, siensia ku kultura, komunikashon i informashon pa fomentá un komprenshon mutuo. Nan ta kere pa mester bai kuminsá respetá mas e planeta. Laudato ta buta bo kòrda riba esei. Ke men di tur e organisashonnan aki, den nos serkano aki tambe nos tin Organisashon di Estadonan Amerikano. Nan ta e foro regional pa diskutí polítika, protekshon di derechonan fundamental humano, nan ta fomentá pas, seguridat, lokual ku tin nan a nan a papia tambe dje problema den nos region aki di Haiti, Unicef ku ta e protekshon di keme, wak, nos tin tur eseinan komo partinan ku a wòrdu kreá. Dor di e elitenan, e hendenan ku plaka, pa nan por tin un, un, bo bisa un, un hearsay òf un, un manera di akapará riba tur e parti di sosiedat den kualker área ku ta posibel. Nan tin, nos tin fundashonnan mundial, hopi sèn nan tin ku ta. Manera bo kaba bisa hoy ku despues di, di Segunda Guera Mundial, Na Club di Roma a forma casi tur e conan cu tin. Exactamente. Enton e Club di Roma cu bo ta menciona aki ta den e grupo cu nan ta yama Mesa Rodon, Mesa Rondó. Ok. E ta e elite global cu ta financia pa e magnatenan yen yen sen. Anto nan ta plania, organisa tur e mentenan briyante, nan ta bin cu nan tur hunto pa nan pensa di un manera. Ma na ingles nan ta bis'é think tank. Think tank, sí. Tanki, tankinan guera. Tanki di pensamentu. Ta nan ta definí tur pensamentu pa henter Ta nan ta mundu. definí tur guera tambe. Ta p'esei nan ta wòrdu konsiderá e ensiklopedia di internet. Ok. Ke men di, den e grupo di mesa redonda aki nos tin, manera nos ta papia, Club di Roma, ku ta reuní sentenar di sientífikonan, Ekonomista, eks-politikonan i industrialnan di 52 pais. Anto nan ta preokupá ku problemanan ku ta di kompleho ku e mundu ta enfrentá awendia. Nos tin tambe Grupo Bilderberg ku nos a organisa, el a originá na Leiden, Hulanda, ku Prins Bernhard tambe komo kabisante pa. Pa motibu di e e e lei marshal. Juist, de martial law. Sí. Nos tin e Komishon Trilateral i da nos tin David David Rockefeller nan. Nan ta fomentá riba e diálogo polítiko, ekonómiko anto di e mundu kapitalista. Kapitalista kompleto. Kompleto. Ke men Nashon Uní tambe ta den e grupo aki. Pas pa pas i seguridat internashonal i pa protehá e derecho humano ku nos ta mira ku nan no por hasi nada kuné den e sistema ku Israel ta ataká. Tur hende ta papia di dje pero Niun hende no hasi nada. Nada. Wante un rato i nan ba mi Melvin. Dus nos ta mira ku loke Melvin ta duna un splikashon di dje pa hende por komprondé ku ta e kosnan ku a sosodé den pasado ta ripití pero solamente awor aki bou di hopi kapa di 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 tra grupo gruponan. Aparensia nobo manera di bis'é. Anto esei a sosodé Promé Guera Mundial Pero Segundo Guera Mundial a wòrdu fundá. Awor nos tin bay wak den historia e ora ei e aliadonan ku tabata den e reinado Imperio Romano. Sí. Ya. Daniel shete, versíkulo shete i ocho ta bisa, Despues di esaki mi a sigui wak den vishon di anochi, i ata, e di kuater bestia, spantoso i teribel i sumamente fuerte. E tabata tin djentenan grandi di heru. El a devorá i garna ku su pianan, el a trapa loke a keda. Kiman tur loke ta e otro imperionan trapa, el a trapa, garna nan. E tabata diferente for di tur e otro bestianan ku tabata promé kuné, i e tabata tin dies kachu. I miéntras ku mi tabata kontemplá e kachunan, ata un kachu mas a sali, chikitu, Meimei dje dies kachunan, no? I el a tumba tres dje kachunan, a wòrdu ranká ku rais ku tur su dilanti. I e kachu aki tabata tin wowo manera wowo di hende i un boka ku tabata gaba mashá ku a split for di Imperio Romano un ratu na kuater shete seis. Sí. Ku awendia ta bèk komo Union Europeo òf nato, OTAN, kiko ku bo ke bo ta yam'é, pero ta nan mes. Sí, si bo wak den e profesia di Daniel ei na dos, 41, 43, Sí. e ta bisa ku e E reino imperio lomano pagano lo wòrdu dividí den dies kachu, ku ta nos bai ora nos bai Revelashon diesshete nos ta bole haña nan ku ta e mesun nashonnan ku bo mes a bisa di nashon europeo ei. Anto ta nan mes den Revelashon diesun diesocho ta nan ei mes ta bira furioso riba Dios pa Dios kaba ku nan. Amen. Pasobra nan ke destruí e tera, anto Dios ta bisa nan, Bosa no por, pero nos ta bai wak den e soño di e dedenan te abou. Kaminda bo ta mira un otro parti ku Daniel tambe a haña pa nos por sa, vidente oyentenan, ta den ki époka di tempu nos ta biba. Den e dies dedenan di pia di Daniel dos, 41 te 43 te abou, Ku bo mira e pianan i e dedenan di pia, un parti di klei i di alfarero i i un parti di heru, esei ta nifiká ku esakinan lo ta un reinonan dividí, ma lo tin forsa di heru den dje, komo ku bo mira heru mesklá ku klei. Heru a representá e e imperio romano. Ya. Hende por kleke riba riba YouTube bo ta wak e ta bisa bo kua ta e reino di heru. Pasobra esun ku ta tei prome ku ne tabata e reino di brons, kual ta Grecia. Ya. Anto asina ei nos ta mira e ora ei ku na 41 e ta bisa ku bo a mira e pianan i e dedenan di pia, un parti tabata di heru, ku ta nifiká ku esaki ta un reino dividí. Ma e lo tin forsa di heru den dje, komo ku bo mira heru mesklá. Awendia bo ta mira ku nan kier a unifiká Europa, te ainda nan por unifik'é. Sí, Dios a bisa nos e heru ku Den trae. versíkulo 42, Exactamente. e ta bisa e ora ei, I meskos ku e dedenan di pia tabata pa un parti di heru i un parti di klei, Asin'ei, Un parti di e reino lo ta fuerte i un parti lo ta flaku. I manera nos sa, den e reinonan aki tin tin ku ta fuerte, tin ku ta Tin ku débil. lo dura mas ku e otro. Pero e heru ta den nan ketu, kual ta e imperio di Roma ku a ku nan a kibra fe dje. Sí. Mi bisa asina. I no ta bai bin un otro mas tampoko. E dos pianan ei ta ta nifiká ta ora ku el a split den oriente ku oksidente. E dos Amen. pianan ei ta nifiká ta Bon, nan bon. dos. E do e dos ora romano split, Dios ta perfekto ruman. El a E ta keda ku. simbolisá nos e kos di e e Den e dos esta pianan ei. e dos pianan ei ta oriente ku oksidente nan ta. I ku bo mira e heru mesklá ku klei, esei ta nifiká ku nan lo meska ku otro den simia di humano, di hende, ma nan lo no pega na otro meskos ku heru no ta meskla ku klei. Di kual guera i konkista di nashonnan a wòrdu mustrá kla den Daniel shete, unu te tres. Den e promé aña di Belsasar, rei Babilonia, Daniel a mira un soño i vishonnan den su mente miéntras ku e tabata riba su kama. Anto el a skirbi e soño i a duna e siguiente resúmen di dje. Daniel a bisa, Anochi mi tabata wak den vishon, i mira, kuater bientunan di shelu tabata turbulá e laman grandi. Kuater bestia grandi tabata subi sali for di laman, kada un tabata diferente for di otro. Esaki ta e reinonan ku fe den tempu di Daniel, ku a biba seishen aña promé ku nansementu di Kristu. Kamen nos ta papia ori di 2600 aña plus awoki nos ta un par di tempu mas avansá. Anto ta bisa e kuater bestianan grandi aki ta kuater rei òf reino ku lo lanta for di den tera. Reinonan ku awe nos, awe nos ta, nos ta mirando, ya. Hesus hasiendo un komparashon di guera pa pas. Pasobra hopi dje reinonan aki kina hasi pa konkistá, Melvin? Hasi guera kere nan por dominá i trese mundu na pas. Sí, anto invadí tambe. Niun logr'é. Niun logr'é. Solamente den final, ora nos bai Revelashon diesshete, nos ta mira ku e e enemigo, enemigo di nos ei, lo logra sierto union, pero un union pa nan mes bòltu bira kontra e otro. Amèn. E bende e ta forma un union ku e nashonnan. Ante ora Hesus a duna un komparashon si di guera pa pas. Hesus a bisa na Lukas dieskuater, 31 i 32, Kua rei, ora ku e ta sali bai guera kontra un otro rei, lo no sinta pensa bon promé si e ta sufisiente fuerte? Ku 10,000 pa enfrentá esun ku ta bin kontra dje ku 20,000? Òf si e no por, e ta manda un delegashon miéntras ku e otro ta leu ainda i ta pidi kondishonnan di pas. Kibèn Hesus a duna un komparashon awor pa bo mira kon hende por stòp un guera. Eksaktamente, bo sa ku e komparashon ku Hesus a duna e ta konta pa nos komo disípulo di Hesus tambe, pasobra Amen. pasobra nos mester pensa bon delantá ki nos aventura nos ta bai enfrentá, sabiendo si nos por sa delantá ku nos no por komplet'é. Un tin niun sentido, manera e versíkulo ta bisa dje rei ku sali bai guera sin sufisiente hende, ta ki guera bo ta bai? Nos tambe. Nos tambe, pasobra falta di prevenshon ta hiba bo na frakaso i bèrgwensa. Amen. Sin embargo, no por tin pas si no tin humildat, ruman Melvin, vidente, oyentenan. No tin pas si no tin rèspèt un pa otro, si no tin pas Si no tin un diálogo sinsero pa pa alkansá berdadero pas, pa un logro di pas. Dikon? Si bo mira awor aki loke ta sosodiendo, niun djentenan aki nan mes ka traha tur e leinan internashonal ku nos a menshoná dilanti, Melvin. Niun ta someté na e leinan. Anto dikon Santiago ta bisa e bon kla? Santiago kuater, un i dos. Kiko ta e orígen di pleito i konflikto entre boso do? No ta for di boso deseonan malu pa plaser, kualnan ta bringa den boso miembronan. Nan ta bin, boso ta kudishá ke men fe ora bo ta envidiá i envadí ku hende, no ta kudishá pa kudishá ku hende, otro hende. Anto e kos ei nos mester lucha kuné konstantemente, e ta asta den mandamentunan, no kudishá. Amèn! E ta bisa boso ta mata i boso ta envidiá i no por haña. Kmen e kon ei ta trese pleitu, guera, p'esei boso ta bringa i pleita. Anto boso no tin pasobra boso no ta pidi òf boso ta pidi malu, ya. Ok, tur esakinan ta e parti di mundu, ok. Pero kon bin e orígen real dje guera awo? El a presenpiá ai ariba, na shelu. Tur ta pa poder. Pa poder trobe. I dominio. Pa posishon. Sí. Bo no ta kontentu ku bo posishon. No, bo ke tin mas. Bo ke dominá, bo ke, bo ke oprimí pa bo rei, manera nan ta bisa, pa bo rei i dividí. Dividí i reina. Esakto. Anto e ora ei tabata tin guera den shelu, Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, I e dragon i su angelnan tabata hasi guera, i nan no a prevalesé, i no tabata tin lugá mas pa nan den shelu. Ke men, bo no ke someté na e òrdunan di shelu, no tin lugá mas pa bo kidé. No, no. E kos ta fásil pa bo komprondé entre un famia tambe. Un tata ku un mama tin su òrdunan den kas. Dia bo bira grandi ku bo no ke keda na dje, ma bo tin ku bai pafó. Bo tin ku bai pafó. Di tur manera, fe ora bo kuminsá hasi kos di hende grandi, manera mayornan tabata bisa. Manera bieunan ta bisa. Sòru. Buska bo lugá. Buska bo lugá pa bai, pasobra sòru pa bo por tin responsabilidat di kumpli kuné tambe. Awor tin hende ta bisa Melvin ku Ta kon paso despues dje guera e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende a wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu, el a wòrdu tirá abou riba tera. Awor hende tin e ta puntra, Ta tin otro kaminda di bert'é? I su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Anto mi ke mustra vidente oyentenan promé ku nos bai den un pausa ku ta pa motibu di posishon, Exactamente. di akuerdo ku Isaías 14, 14, 12 te ku 14 ta bisa, Mira kon bo a kai for di shelu, o strea di mardugá, yu hòmber di meinta! Bo a wòrdu tirá riba tera, abo ku ta debilitá e nashonnan. Sí. Bo mira su trabou aki wel. Nos a kuminsá ku e nashonnan, e reinan, e brincamentu. Exactamente. No tin nada nobo. Apariencia so ta cambia. Amen. Ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu, i lo mi hasi mi trono mas altu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e seru di asamblea, Na e partinan mas retirá di nort, lo mi subi mas altu ku n'e alturanan i e nubianan, lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. E versíkulo ku bo a resa, e versíkulo ta mustra e kaida inevitabel di Lucifer. Pa ki motibu? Pa su arogansia, pa su ambicion, pa su maldat i pa su rebelion kontra Señor. Amen. Loke nos a papia wor, bo ta den kas di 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 bo tata, anto bo Bo ta ke sinti bo bon. anto bo ke rebeldiá kontra dje. Bo ke trese bo mes reglanan den kayende. Vidente oyentenan, nos ta keda ke nan bai den un pausa i ora nos bin bek nos ta mustra bo kuantu un terser parti di e streanan tambe ke la benta aki bou. Anto lo bo haña sa mas di e mundu kompleto den zona di guera sin pas. Nos ta bai den un pausa i dis nos ta bek den bo programa Dialogo Universal. Dialogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa. kiko bo regalá? Hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos shete seis shete 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Mei special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Galet salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Festa, online printing and more. A4, A3, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba kopi, flené, pen, tambe riba pechi. Festa, online printing and more. Yama nos òf app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Si evidente oyentenan di Solucion TV. Den e programa Diálogo Universal nos ta bek i manera semper nos ta bisa bo si bo ke parti di e programa riba un stek tres kuater sinku dje programanan riba un stek bo por bel e number seis 94 85 02 bo ta haña informashon òf si bo tin un propaganda ke pasa bo tin un negoshi chikitu. Bo ke pasa bo propaganda den e programa Diálogo Universal tambe bo tin di bel. e number seis 94 85 02 i lo konsedé i lo bo haña sa e ora ei kiko ta e sosten chikitu ku lo bo tin di duna na e programa, kual ta bira un sosten di e programa tambe. Nos ta hopi kontentu ku bo ta den sintonia, nos ta bai bèk den e programa Mundu Kompletu den Zona di Guera i no ta yegando na un pas. Nos a keda kaminda ku e aliadonan na shelu ku Lucifer a benta abou pa motibu ku e ker a subi mas altu ku e alturanan di nubianan i ker a hasi su mes meskos ku e Kreador, e Altísimo. Anto e tambe forma aliadonan for di den shelu. Pa nos wak fe unda e palabra aliadonan aki a bini. Un dos terser parti di e streanan di angelnan el a hala bien bou kuné. Revelashon 12 versíkulo kuater e ta bisa ku su rabu el a lastra un terser parti di e streanan bien bou kuné. Dikon mi daña kopi ku mi a lele? Ya. E ta bisa i ku su rabu el a lastra un terser parti di e streanan di shelu bai kuné i a tira nan riba tera. Akinan bo ta mira ku e dragon, símbolo di Satanas, a bai para dilanti un muhé ku tabata serka di duna lus, pa asina ku e duna lus, e devorá su yu. P'esei no por tin pas, pasobra esun ku mester a trese pas na mundu, e enemigu ke devor'é. Esei nos por eksperensiá tambe loke Ezekiel ta simbolisá den Ezekiel shete, 25 i tambe Ezekiel 13, dies. E ta bisa, Ora angustia bini, nan lo buska pas, ma lo no tin, pasobra nan ta gaña mi pueblo bisando pas, miéntras ku no tin pas. Kebé nos ta mira ku kada be mundu ta trese sierto ideanan manera mirando e koalishonnan, aliadonan ku no ke someté na e leinan internashonal di United Nations, di Geneva, Union Europeo, EVRM, Unicef, Melvin a papia awor ati di basta di nan. Te ora Ezekiel 26, 25 ta bisa lo bin desaster en bes di pas. Riba desaster i rumor riba rumor. E ora ei nan lo purba di haña un vishon. Seka ken nan ta buska vishon tambe? Dor di un profeta? Ma lei lo ta pèrdí pa e saserdotenan. Hopi tristu, no? Lei ta loke mester goberná mundu, awor e ta pèrdí pa e mundu. Niun hende no ta someté mas na lei. Kada bes mi ta pèrdè kòke. Mi la bai. Cuando mir'é no, Melvin? No, e, e, e muis, e, e punta? Sí. No. E ta bisa lo bin desaster riba desaster i rumor riba rumor. Tei. E ora ei. Bo a mira MLB? No, caminda bo ta e desastre y na e pijl mes mi mira. Yama ahi. Lo bin desastre riba desastre, rumor riba rumor, y e ora ey nan lo purba di haña un vision for di un profeta, ma ley lo ta perdí pa e sacerdote y e conseho pa e ancianonan. Awor mayoria conseho Melvin y vidente oyentenan na unda nan ta buska conseho mayoria na e mesun Vaticano Roma cual ta eynan nos a splica cu tur na club di Roma eynan tur e e pida con mi ta bisa partinan cu ta sociedadnan cu a trae leynan tur e gruponan cu la hunta pa un causa ey. Ok. Pero e ta bisa nan ta buska pero nan no ta haña. Anto ma lo no tin pas tampoco. Bo sa e. Dikon no ta djobe manera nos ta mira el awendia kon e sostenementu di Israel kontra Hamas? Ok, Hamas a hasi malu na shete di oktober, pero bo tin 45,000 hende ta mata. Anto bo ta keda bisa si, pero ta shete oktober. Sí, bo sa, Manolo, awor bo drenta den e pidi, bo sa e e parti di Ezekiel kaminda e ta yama e profeta falsunan ta mes relashoná ku lokual ku nos ta papiando aki no, pasobra nan a manera anestesiá e konsenshi di hendenan i a pone nan drumi ku e idea di un siguridat falsu. Anto awendia tambe t'esei nos ta mira, Netanyahu tambe ta papia di un siguridat masha keme ke ta kaba pero nos ta mira dia ta bai dia ta bai un tin un tin kambio su strategia no a duna e resultado ke el a bisa ke lo duna. No, kada bes ta bisa dun'é chèns pa pa kaba e su mishon. Anto e pueblo di dje mes a kuminsá protestá kontra su andarnan. Mi ta kontentu ku bo ta trese pida i pa vidente oyentenan komprendé su pueblo mes ta lantando kontra dje i tambe na na Merka tur e mucha yòngnan ku ta bai universidat muy espesialmente na Columbus a start pero den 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 Merka kasi rònt tur e universidatnan awor e muchanan anto ki ta pasa? Awor nan ta konsiderá e muchanan loke nan ta hasiendo ta antisemitista. Koen? Anti-hudiu. Anti-hudiu, pasobra tin mucha hudiu tambe nan. Pero e muchanan no ta tin niun mente di antisemitista. E mente ku nan tin ta e duele di loke ta sosodé na Gaza ku hendenan, ku mucha chikitunan ta muri. Kuantu mucha inosente wòrdu matá? Hende muhé. Hende muhé, hende bieu. Ku di nes ta maka ku gera. Anto no papia mes di periodistanan shen. Sí, shen trinta i Shen pico. pico te periodista perde nan bida. Sí. Anto Anto ta hendenan, naki ke yega na pas. anto hendenan mes di e propio pais a kuminsá en bes di ta sigui ta ta ke gera i buska manera di trese e famianan di nos kas ku ta rehen. Hendenan ta bisa. Hendenan di dje mes, komo derecho di defendé su mes, nan ta keda bisando e tin derecho di defendé su mes. Un kos a sosodé ku shen piku hende. Shen piku hende a muri, 35,000 nos ta bai aki. Nos ta seka banda e Ku 40. dies piku mil mucha. Anto hopi hende inosente, mucha periodista, verpleegsternan, dokter, etcetera. Sí. I ta kondená loke Rusia ta hasi na Ucrania. Pero mi ke bisa bo vidente oyente ku mi tampoko no ta eens tampoko ku esei. Pa bo no kere ku mi ta defendé e kon mali tampoko. E ta mes un invasion pa aneksá, kaba ku hende ku e teritorio. Ta mes un filosofia. Anto ku tampoko no ta korekto, sinembargo husgando ku partidario riba mundu. Lo no yega na un pas, simbolisando Israel den e buki di Ezekiel trobe atvertensia pa mundu. Wak Ezekiel ta bisa na Ezekiel shete, versikulo un i dos, sinku te ku shete. E ta bisa, Ademas e palabra di Señor a yega na mi, bisando, Abo yu di hende, asina Señor Dios ta bisa tera di Israel. E fin! E fin a yega na tur kuater skinanan di tera. Bo mira ei? E ta papia di Israel, pero e ta bisa unda e fin ta bin. Ta esei a pasa tambe den e Mateo bintikuater, ora Hesus a papia di e destrukshon di Israel, el a bai mas aleu tambe ku ta Na papia fin di di historia morda. di mundu. Esei e disipelnan no por a komprondé masha bon. Danki, Melvin. Dus, E ta bisa e fin, e fin ta yega na kuater skinanan di e tera. Kuater skina awendia nos ta usa hopi global. Global, ok? Mundo henter. Si, mundo henter. Anto ta sinku te ku shete ta bisa, asina Señor ta bisa, un desaster, un desaster úniko. Bo sa ku tin hopi analítikonan di guera ta bisa ku e kos ku ta sosodiendo awor aki, tantu di Rusia komo na Israel, na na nan por komprendé. Paso un tin un tin un lei ku ta para niun hende. No, anto anto bo sa kita e kos di mas doló yan e koi ta hasi nos ménos sensitibel pa bida humano tambe. Juist. Men di mas nos mira e kone i ke men di morto asi ke me. E ta bira manera nos ta bira si e ful. Exactamente. Eh? E fin ta bin. E fin a yega. El a spierta kontra bo. Ate a yega. Bo destrukshon a bin riba bo, o habitantenan di Israel, e ta bisa? No, di tera. Tin bes Dios ta papia den dos manera pa bo por komprondé, vidente oyentenan. E tempu a yega, e dia ta serka, pániko na lugá di gritu di alegria riba e serunan. Kuantu ku nos pretendé di yega na pas, no tin pas. Dikon? Revelashon nuebe, versíkulo diesun i tambe diestres te diesnuebe. Nan tin komo rei riba nan e angel di abismo. Su nòmber na hebreo ta Abadòn i na griego Apolion, ku ta nifiká destruktor, desaster riba desaster. Sufrimientu ku doló. Ketu bai, Mateo bintikuater. Ketu bai. Ha? E. E di seis angel a toka i mi a tende un bos for di e kuater kachunan di altar di oro dilanti Dios. Un ku ta bisa na e di seis angel ku tabata tin e trompèt, Lòs e kuaternan angelnan ku ta mará òf ku ta sostené e riu Eufrates. I e kuater angelnan a wòrdu prepará pa e ora, e dia, e luna, e aña. Ya nos ta mira a wòrdu di lòs pa nan bai mata un di tres parti di humanidat. I e kantidat di ehérsitonan di e hòmbernan riba kabai tabata doshen miyon. Mi a tende nan kantidat. I mi a mira e vishon di e kabainan i esnan ku tabata sintá riba nan koredónan ku tabata tin korasa bistí di koló kandela blou. Esaki ta un un anunsio ku un posibel terser guera mundial. Osea mi mi kabe kabe resa e pidi no despues mi ta komentá den Ku swafel i kabes di e kabainan tabata manera e kabes di leon i for di nan boka wak leon ta representá e rei di bo ta mira e kabesnan tur ta e kabesnan di mundu ya ku nan boka ta sali kandela pasobra ta ku nan palabranan nan ta saka kandela huma swafel. I un di tres parti di humanidat a wòrdu matá dor di e tres plaganan último aki, dor di kandela, huma, zwafel, ku tabata sali fo'i nan boka, pasobra nan e poder di nan kabainan ta den nan boka i den nan rabu. Bo a mira ku diabel a lastra ku su rabu un terser parti di angel? Awor ke ta simbolisá e rabu ku ta lastra e mayoria nashonnan bai kuné. Anto pasobra nan tin kabes i esakinan ta hasi daño. I tin un dicho, Makaku ta hunga ku su yu te ora ke saka su wowo. Anto e kos ta pasando na mundu awoki. Sí, hermano Jan, e pida. Hende ke rosa henter un mondi. Pa tumba un palu. Pa kita un palu di bringamosa. Anto keriendo e ta yega na pas. Sí, en berdad, ora nos mira, pasobra bo a menciona ta dos trompet bo a papia di dje ora. Bo a papia di sinku ku di di seis trompet. Tur dos. Awel, e di sinku. ta esun kaminda e pos di abismo ta abri. Amen. Ok? Ke men di normalmente tirakochinan no tin mester ningun hende pa dirigi nan pasobra nan mes ta hasi nan kos sin direkshon di nada pero e tirakochinan aki si tin un. Nan tin un ku ta dirigi nan. E Apolion ei, e Abadon. Ke men di ora nos mira Revelashon nuebe, diestres te ku diesnuebe, einan Juan ta deskribí e futuro vision dje eventonan katastrófiko dje fin di tempu. E ta mustra nos tambe un imágen impaktante di huisio i destrukshon. Anto. Si pasobra trompèt tin dos nifikashon, tin tin un anunsio i tambe huisio. Anto e di seis trompèt aki ta ora e kuater angelnan wòrdu librá. Pa nan e un tersera parti di mundu bo a menshoná ku nan lo kaba kuné. Ke men di nos ta mira apesar di e devastacion ei tòg e hende malbado ta sigui den su maldat. Straño no, e ta bisa nan lo no repentí ni kombertí. Nan lo keda den e kiamé den nan dice práktika di adorashon falsu, bruheria i spiritismo. Juist. Anto e kabai ku bo a menshoná ei ta ta pa kousa di destrukshon i morto. Anto e ta papia tambe, no, nos no yega esei. E, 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 Ah, pasobra e, kabai ta simbolisá guera, no? Sí. Anto p'esei lo no tin pas ni pa Israel, tampoko pa mundu, pasobra Dios ta usa Israel komo e pueblo Pa manera pa bisa hoy den Mateo 24 ku destrukshon di di Jerusalèm ta un símbolo di destrukshon di mundu, anto kinan Hesus den Lukas 19, 41 i 42 i tambe Mateo 23, 37 i 38 ta bisa, I ora ku el a yega mas serka i mira e suidat, el a yora pa su motibu. Awe Hesus ta yorando pa motibu di mundu, no no Jerusalèm. Pasobra tin hende ta lo keda kere. Ku ta Jerusalèm ta ta. E tempu el a yora pa Jerusalèm tambe E tempu ei. pasobra el a premirá loke e multitut no a mira, ku aki ta kuantu aña despues Roma lo a destruí. Bisando, Ai, si bo tabata sa riba e dia aki abo mes kiko ta trese pas pa bo, ma awor nan ta skondí pa bo wowo. Nos ta mira fe ki dia Netanyahu ta bringa, e por kaba, e por trese pas. I mi ta araña ta kohe, mi ta araña ta bai aki. Le ta skondí pa bo wowo. Ba mira fe ki tempu Rusia ta bringando? Ta dos aña ta. Ba mira fe ki tempu ta reuniendo rònt mundu ku tur hendenan ku abo a bisa ku a wòrdu formá na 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 na. Anto fuera dje kòp tambe. E kòp 27 ku kòp 28 ku eh tur e reunion ei no sta yega na niun pas. Anto Hesus a bisa e ora ei. Sí. Union Nacionnan Uní tambe ku nan ròl di pas i siguridat ata nan aya. Anto Hesus ta bisa nan, Si bo ta sa awe kiko lo trese pas pa bo. Anto Hesus ta bisa, O Jerusalèm, Jerusalèm, abo ku ta mata e profetanan, bo ta piedra esnan ku ta wòrdu mandá serka bo. Kuantu bia mi no tabata kier a hunta bo yunan, manera un galiña ta hunta su puitunan bou di su alanan, i boso no tabata ke. Wak, e ta papia ku Israel komo Jerusalèm, pero e ta referí na mundu tambe. Amen. Pasobra e mesun kos ku e ta lamentá ku Israel ei ta, kiko ta ke men e rekerimentunan? Si Israel a hasi hustisia, si el a stima misericordia, si el a cana humildemente cu Dios, anto cu el a warda e mandamentunan, cos lo ta otro. Le e guera cu e ta pretende di bringa aki, La caba masha dia. masha dia el a bring'é. Mira, boso cas ta keda desolá pa boso. Jerusalem, cu ta nifica Suidad di Pas, awor no tin pas einan. Hebreo capítulo shete versículo uno te tres ta bisa, Pasobra Melkisedek aki, rei di Salem, ku ta nifiká saserdote di e Dios Altísimo, kende sali kontra ku Abraham. Ora ku esaki tabata bolbe di e derotanan di e reinan i a bendishon'é. Nos ta bai bèk kaminda nos a kuminsá, Melvin. E guera. E guera. E guera di e kuater rei kontra E promé guera di e reinan di oriente. Sí. Anto e ta bisa kinan aki, i Abraham a duna tambe un di dies parti di e botin ku el a kita, pasobra el a liberá Lòt, i primeramente su tradukshon di su nòmber, Rei di Hustisia, i tambe Rei di Salem. Ta p'esei e yama Jerusalèm Suidat di Pas, e mester ta ta. Pero awor e Rei di Salem, kende ta Hesukristu, Lo ta nifiká Rei di pas tambe. Amen, pasobra e ta bisa nos den palabra di bíbliko ku ta den Kristu so tin pas. Amen! Sin tata, sin mama, sin genealogia, sin prinsipio di dianan òf fin di bida, ma a hasi manera e Yu di Dios, e ta keda un saserdote pa semper. Miéntras ku lo no tin pas, ma desaster tras desaster pa yega na destrukshon final. Abo vidente oyentenan, bo tin e saserdote di Salem aki den bo bida? E saserdote e ta rei di hustisia i di pas. Anto e ta bisa ku nan lo bisa, Pas, pas! Miéntras e destrukshon ta bin. Miéntras ku nan bisa pas i seguridat, pèrdishon lo bin riba nan diripiente, manera doló di parto riba un muhé na estado, i nan lo no skapa. Pasobra boso mes sa masha bon ku e dia di Señor lo bini meskos ku un ladron di anochi. Sí, e ta bin pa bringa kontra e nashonnan i lo e derotá nan finalmente. Revelashon diesnuebe, diesseis, diesun te ku diesseis, e ta bisa, I mi a mira shelu abri. Ata! Un kabai blanku, i esun ku tabata sintá riba dje ta wòrdu yamá Fiel i Berdadero, i den hustisia e ta husga i ta hasi guera. Su wowonan tabata manera un flam di kandela i riba su kabes tin hopi diadema. E tin un nòmber skibí riba dje ku ningun hende no konosé sino e so. E ta bistí ku un bistí tinshá ku sanger i su nòmber ta wòrdu yamá Palabra di Dios. Ehérsitonan ku ta den shelu bistí na lino fini blanku i limpi tabata siguié riba kabai blanku, i for di su boka ta sali un spada skèrpi pa dal e nashonnan kuné. E lo goberná nan ku bara di yeru, e ta trapa e baki di pèrs wendruif di furia ardiente di Dios Todopoderoso. Melvin, bo sa e hende ke pa bo bisa kon aki, bo sa? I riba su paña i riba su bèl di pia ta tin un nòmber skibí, Rei di reinan, Señor di señornan. Esaki ta e guera final ku a kuminsá na shelu, sigui na tera dentro di e nashonnan. Anto e nashonnan ta traha henter un koalishon pa bringa guera awor kontra Dios Todopoderoso. Ruman, ta hopi informashon bo a duna anto kosnan konkreto ku lo bin pasa. Pasobra lokual ku bo a resa di diesnuebe, diesun te ku diesseis ta e ta e ta mustra nos na e glorioso segunda binida di Kristu. Amen. Anto pa establesé hustisia. Un ta rei di hustisia ta? I tambe di pas. Di pas. Anto, en bèrdat e ora establesé su reino eterno tambe. Ke men di ora nos mira e esena ku ta wòrdu deskribí den e pasashinan ei, ta e kulminashon dje bataya dje gran dia di Señor. Amen. Ku Revelashon diesseis ta yama Armagedon. Amen. E ta bisa den diesseis diesinku laga nos tres'el e, Mira, mi ta bini manera ladron den anochi. Bendishoná ta esun ku keda lantá, ke men keda spièrtá, rumannan vidente oyentenan. Keda lantá i keda ku su pañanan bistí pa e no kana sunú i hende mira su bèrgwensa. I nan a reuní nan tur huntu na e lugá na lenga hebreo ku yama Armagedon. Pero, versíkulo diesshete di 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 Revelashon dieseis ta bisa, E di shete angel a basha su kòmchi den laria i a sali un bos duru for di e tèmpel, for di trono di Dios, bisando, Ta kumplí! Ta kumplí! Ma den e dianan di e bos di e dishete angel, Melvin, bo a bisa mi, bo a menshoná sinku ku seis. Sí. Anto ta bisa pa hendenan prepará pasobra ora e dishete zona. E dishete. Ei si ta fin di tur kos. E di, E bos di e dishete angel ora ku e ta kla pa toka, e misterio di Dios lo ta kumplí. Manera el a anunsiá na su sirbidornan e profetanan. Einan nos ta mira e parti ku bo a resa ei, final ei, ta referí na e plannan i e propósitonan divino ku tabata skondí. I mira, anto nan a wòrdu revelá awor den, den e angel ku ta pará, ku ta Kristu Hesus ei, un pia riba e tera, un pia ei abanda. Anto. E ta e versíkulo diesshete aki di Revelashon ta papia dje momentu den kua e revelashon dje misterio di Dios lo wòrdu kunsumí, ku ta en bèrdat, anto e kumplimentu tambe dje propósitonan di Dios lo keda hasí. Es desir, na ki ora? Na zonido di e di shete tròmpèt. E último tròmpèt. Anto ya nos no tin'é, pero mi ta menshon'é pa evidente oyentenan sa. E ta bisa den Promé Tesalonisense kuater, dieseis i diesshete, e ta bisa na zonido di e último tròmpèt. E tròmpèt lo zona, Señor lo baha ku tròmpèt di Dios. E mortonan lo lanta promé. I si nos ku a keda na bida lo uni huntu i sobi i topa ku Hesus. Vidente oyentenan bon ke ta idenan? Ami si lo ke t'ei. I ojalá ku boso tambe ku a tende awe tardi por hasi boso prepará boso mes pa boso ta bistí i no ta sunú. Asina ku ora e manifestá den nubenan di shelu tantu nos ku hasi e trabou aki komo bosan por haña grasia di biba eternamente. Keda alerta. Keda vigilante. Amen. I sigui den orashon, sabi ku e benida ta serka. Amen. Bon Dios por bendishoná bo si nos lo sera ku un palabra di orashon. Nos ke pa bo kompañá nos. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio un bia mas ku awe tardi bo a usa nos komo un instrumento. Danki tambe pa tur esnan ku mir'el via Solucion TV, via internet. i duna nan na komprondé loke nos a splika. Asina ku nan tambe por bai preparando. Asina e ora bo manifestá den numernan di shelu, tantu nos ku hasi trabou komo nan ku a kere por haña grasia di biba ku bo pa tur eternidat. Nos ta pidi esaki huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Aleluya. Un felis atardi. Te otro siman ku poder di Dios den boso programa Diálogo Universal. Chao. Bendishon. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos shete seis shete 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil. Na pèrdidanan di sernan kerí, bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan. Nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushin'é pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Mei special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gallet salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A4, A3, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 6 6 43 5 6 3. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, wèl, abo tambe ta invitá.